Oleh sabab nyan uroe nyoe meusti tapaham nyata Aceh nyan meusaboh nanggroe nyan milék geutanyoe. Nyan tanoh nyan tanoh geutanyoe. Hanjeuet jicok lé Jawa, hanjeuet jicok lé Belanda. Nyoe keu sabab indatu geutanyoe geumeudang lam jameun. Tapi geutanyoe hana tameudang lé uroe nyoe kareuna ka teumike salah. Dan hak bansa Aceh hana soe peudong. Laén bak geutanyoe nyang peudong. Tuhan hana neujak peudong hak nyan, ka neuyue geutanyoe, ka neuyue peurintah. Meunyoe peurintah nyan hana tapeugöt, hanjeuet jak peusalah Tuhan. Lagèe ka trok watèe seumayang nyan hana taseumayang. Hanjeuet ka neuteukeudi di Tuhan hana taseumayang. Ka nyoe? Nyoe meusti tapeubuet. Dan keupeuntengan bansa Aceh nyoe, han keumah tapeuteun hana teuh muprang. Hana keumah muprang meunyoe geutanyoe leumoh. 10 kilometer taplueng ka reubah. Hana jeuet keu ureueng. Geutanyoe akan tapeurunoe beujeuet keu teuntra, beujeuet keu militer, lagèe militer lam donya uroe nyoe. Ureueng Aceh saboh bansa nyang kaya lagèe nyan neubri lé Tuhan. Nyang jeuet, trok bansa gob jak rampok geutanyoe. Baru jih Belanda, nyoe ka trok Jawa. Meunyoe han tabi deungon mudah-mudah ilakèe lé gob, ya rampok teuh. Belanda han jeuet meuriwang pih lé, kareuna ikalon indatu nyoe giwang geulawan. Jawa payah tapeurunoe jih lagèe ka tapeurunoe Belanda. Watèe lheueh teubiet di Aceh ilèe thôn 45 Belanda meugisa han jeuet. Nyoe Jawa ijak tajô-tajô beurangkaho keunan Aceh. Pakon? Sabab Jawa hana itusoe geutanyoe Aceh. Dalam buku seujarah Belanda na ituléh, nyan Jawa nyan kon Aceh. Ureueng Aceh han jeuet tapeusaban ngon bandum ureueng lam pulo-pulo Meulayu nyan. Ituléh lom inan, kamoe Belanda hana meuteupeue nyan, watèe meujak peunyata prang u Aceh thôn 1873, hana meuteupeue ureueng Aceh meulaén ngon awak Jawa. Geutanyoe ureueng ka seb neupeuingat lé. Dan peue nyang geutanyoe peudong uroe nyoe, takeuneuk peugisa peue nyang ka geupeu lé indatu. Lôn peuingat sabe bahwa nyoe pih keu Belanda. Nyan tiep-tiep ubé ginong jaroe tanoh Aceh nyang ireubot lé Belanda di Aceh, nyang mandum dak meulabô ngon dara. Lagèe nyan indatu tanyoe geumeudong. Nyang meunan meusti tanyoe meudong uroe nyoe. Nyoe ka trok watèe gata. Peue tatem meudong kan, tajeuet meudong kan, tateupeue yum peue makna nyan. Mika gata tateurimong peundidikan Aceh nyang beutôi, tatem. Peue-peue nyang tapeugah nyoe han sép ngon peugah-peugah mantong, payah tapubuet. Kiban taseumike beutôi dan kiban keumah tapeugöt, tapubuet peue nyang han jeuet tapubuet. Saboh nibak